Maka saboh hai nyang paleng peunteng jinoe dalam peundidikan tacok. Pabila geutanyoe untuk taneuk peurunoe aneuk tanyoe, taneuk peurunoe bak sikula, taneuk peurunoe peue kheun bak bawahan tanyoe, bék sagai-sagai, nyoe lagée nyoe, lagée jih, kon lagée nyoe, hanjeuet lagée nyoe, harôh lagée jih, nyoe bék teungku. Adak meuri inong hana galak, lakoe hana galak, mak aneuk hana galak. Pakiban cit neubantu, pakiban lôn lakée, pakiban. Nyoe bahasa. Jadi, keulembutan nyoe maka Nabi Muhammad cukup lembut. Sopan santun dan lembut. Nyoe na saboh ileumé untuk peundidikan. Keulembutan nyoe na dicok lé ureuëng Arab nyang leubeh le Madinah. Nyang dicok keulembutan, Makkah di bacut. Tapi na icok. Nyoe lumé u Arab mandum droeneuh, nyang neukalon pakiban óh watée geudidik sidroe aneuk di Arab. Aneuk nyang cukup batat. Aneuk nyang cukup membandel. Han ék pike karena kecerdasan luar biasa aneuk manyak. Jadi bak saboh uroe, sidroe ureuëng rayeuk nyoe dikunjung oleh ureuëng laén, karena ureuëng mulia. Watée troh u rumoh keunan, hidangan ka geuseudiakan oleh ureuëng inong gobnyan. Karena di Arab, khubzun, ruti, lahmon. Nyan, peukheun dageng, óh lheueh nyan laban atau halib, susu-susu, ka abéh mandum, nyan ruti-ruti ka abéh. Peuduek bak saboh meja. Hana di ateueh meja, bak lantai. Nyan biasa ureuëng Arab di lantai. Geuleueng laju ambal. Ka siap makanan mandum-mandum dumpeue nyan, neuneuk tamong jamé u rumoh. Awai that-that aneuk miet saboh nyang ubeuet, ubé ôk ih. Umu 6 thon, 7 thon teungoh peukheun lincah tajam that. Jicok laju abée di luwa nyan, jamé barô neuneuk tamong. Mak ka siap deungon makanan kareuna tamu ureuëng rayeuk. Icok laju aneuk batée nyan. Di Arab ka abée tu. Arab abée le batée. Itamong laju dalam, ijih siluweue han sapeue tan. Ipeuduek laju. Pram lam piréng, pram, pram. Teukeujot mak. Geujak jingeuk, ka peunoh abée aneuk batée lam kueh, lam koti, dalam susu. Barô geuneuk tamong yah ngon jamé, na peunurot. Meunyoe lôn tanyong bak droeneuh, kiban neupeulaku aneuk nyan? Neubloh. Óh lheueh teuma aneuk tabloh. Hai, lôn tanyong bak droeneuh, jamé ka itamong. Makanan ka abéh jipreuk aneuk batée. Lam susu mandum ka abéh. Kiban neupeugét miseue cucoe droe atau aneuk? Tatarek ho laén, neuseupot. Nyoe bak mi lôn tanyong, hai, nyang miseue lagée nyan aneuk atau cucoe, lagée nyan jamé nyan pajoh bu ka abéh jihambo aneuk batée lam pingan, lam kuah, kiban neupeugét? Kubloh-bloh hi. Nyoe nyan. Nyoe peunteng nunggu, peunteng. Bék beu salah mantong aneuk ka, pingan bicah ka kréh geutiek, óh lheueh kréh geutiek meudarah mé rumoh sakét, 10 boh pingan yue mi keudeh. Ameudeh saboh pingan anco, nyoe 10 boh habéh péng 15, 1 juta teungoh lom. Peue neukheun lé mak? Yah ka troh dalam. Neutanyong bak jamé. Akibat. Alhamdulillah. Inilah kesabaran kita syurga di sisi Allah. Kesabaran syurga. Tanyoe hana teumé teumajoh. Di mak kesabaran. Neukheun keu aneuk nyan. "Idhhab ya bunayya, ja'alakallahu imaman lil haramain." Nyan geukheun lé mak. "Idhhab ya bunayya, pergi." Makna "Idhhab ya bunayya, pergi, wahai anakku." Hana geukheun sapeue pih. Ja'alakallahu imaman lil haramain, semoga Allah geupeujeuet gata dua boh imum Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Ureuëng kontrol Masjid Nabawi ngon Masjid Haram. Ja'alakallah. Nyan neukalon. Dum nan aneuk miet lagée nyan doa. Doa mak saah-saah beungéh. Doa orang tua saah-saah marah, makbul. Watée ka beungéh sireutôh, Allah neupeuon teumlakée. Maka geutanyoe peue takheun? Ha, aneuk musang, nyang keujeuet keu musang mandum jeuet. Aneuk curapée, mandum kabéh jeuet keu curapée. Nah, nyang aneh lom. Kan aneuk droe geukheun. Halah aneuk asai hai. Lah hana ikheun, lôn aneuk droeneuh mai. Meunyoe lôn aneuk droeneuh mai. Peue muphom, bahasa tanyoe kotor. Hana tapeurunoe, sehingga nyoe lagée nyoe. Jeuet aneuk macam-macam dum aneuk nyoe aneuk. Di ureuëng Arab pakiban. "Idhab ya bunayya, pergi wahai anakku, pergi. Ja'alakallahu imaman lil haramain, semoga Allah menjadikan kamu imam dua Masjid Haram." Jeuet aneuk nyan dudoe. Soe? Imam Abdurrahman As-Sudais. Ha, Imam Abdurrahman As-Sudais. Soe tanyong, padum-padum droe kamoe tanyong bak adik kandong langsong. Jinoe mantong Abdurrahman As-Sudais, tapi ka outdoor. Langsong geupeugah, batat that jih. Nakal that jih. Rupanya kon nakal, kecerdasan luar biasa. Maka meunyoe na aneuk miet nyang batat, hai mi kon batat. Peue lom jinoe nyoe musém nyoe keuadaan kon di jih. Ya, pikiran jih luar biasa. Luar biasa. Ha, maka nyoe penting nu. Jadi untuk di dalam pendidikan, dalam rumoh tangga, nyoe penting. Contoh-contoh nyang ka neubah lé Rasulullah, dicok lé ureuëng Arab sehingga berhasil. Ha. Kemudian, ha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sukses. Sukses Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyoe sukses karena pakon? Nyang pertama, peuet pilar. Nyan phon. Sidik, jujur. Keudroe, peue nyang neupeugah lé Allah, jujur. Amanah. Amanah. Tabligh, menyampaikan agama Allah yang luar biasa dan fatanah, cerdas dan cerdik. Nyoe peuet boh pilar nyang cukup penting, maka jinoe mandum tanyoe harus talakukan dengan benar-benar sidik dan benar-benar amanah, tabligh dan fatanah. Kecerdasan, kebijaksanaan. Peue lom nyoe keuadaan nyoe lagée nyoe, beubijaksana. Watée karu ureuëng siblah Makkah, blah timu, blah barat, macam karu untuk peuduek Hijir Aswad, luar biasa. Singkat cerita, hampir perang, teumeutak, poh bunoh-membunoh. Luar biasa, luar biasa. Tapi na sidroe ureuëng tuha. Geubeudôh ureuëng tuha nyan geutunyok jaroe. Meunyoe tameupaké, sijeuem reuloh. Meunyoe tapeukaru, hana meujan gét. Tapi meunyoe tapeugét, tanyoe akan gét terus-menerus. Na pikeran bak lôn ureuëng tuha, lôn nyang paleng tuha, tanyoe saboh biek teumandum nyoe. Meunyoe meunan meunoe. Peuduek Hijir Aswad nyan, soe nyang singoh beungoh awai jak seumayang suboh, nyang awai jak seumayang suboh. Nyan bak ureuëng nyan, kareuna meunyoe tayue peuteupat agama bak ureuëng seumayang, bék jipeuteupat bak ureuëng hana seumayang, han teupat. Ka aku sibok ureuëng mandum. Nyoe singoh beungoh lôn neuk beudôh, lôn neuk beudôh. Ijih meunyoe taneuk han teubeudôh. Nyang peubeudôh nyoe adalah jiwa tanyoe. Ka mandum hana. Nyang beudôh paleng awai Rasulullah poh 3 ka neubeudôh. Poh 3 ka neubeudôh Rasulullah. Neutamong ju lam meuseujid. Neu-eu lé ureuëng tuha nyan. Habéh troh ureuëng mandum-mandum, ka keulaksanakan salat suboh deungon berjamaah biasa. Peue neukheun lé ureuëng tuha nyan? Soe nyang seumayang awai bunoe suboh? Mandum hana meusoe tanyong. Nabi hana tanyong. Meunyoe tanyoe laju tabeudôh, "Lôn!" Cit rayeuk ék, pura-pura na seumayang suboh. Padahai cit beungoh nyan takai. Nabi neuduek. Hana soe seuôt. Pane cit seuôt. Ulôn tuan peulajari mulai awai bunoe Muhammad nyang paleng awai. Mandum jak meuhadab deungon Muhammad. Muhammad, nyoe kamoe mandum-mandum ka seupakat nyang bahwa batée itam nyan droeneuh peuduek. Meunyoe tanyoe ka tacok aju batée itam, pat kupeuduek. Pat kupeuduek, jak-jak di bahu-bahu meunyang droe kupeuduek. Nabi kheun, nyoe meunan meunoe. Nyan neukalon kiban cerdik, cerdas, cukup bijak. Nyoe peunteng Teungku jinoe, ka abéh hék that tanyoe jinoe. Karu rata sagoe. Dalam meuseujid karu lawét nyoe. Jadi, óh lheueh nyan, neukheun lé Rasulullah, "Nyoe milék umat, kon atra lôn." Meunyoe meunan jak meuta ija putéh siat, nyak tapeuduek batée itam nyoe, nyoe sayang that, batée nyoe putéh treun lam syeuruga, tapi kareuna desya manusia nyang hai jitreun lé seuhingga lagée nyoe cit. Maka geuyue kucueb ureuëng jak u Arab. Geuyue kucueb, kon geuyue com, ladôm kon nyang bangai. Kucueb. Weueh, batée putéh rhot keu itam desya manusia. Nyan geucok teuk ija putéh geupeuduek. Watée peuduek geuhôi mandum bina ureuëng nyang jih. Mat beuôk sapoh. Milék tanyoe, kon milék lôn. Milék Allah, milék tanyoe hamba Allah. Mat, mat. Geumat, geumé. Geutanyong lom bak ureuëng tuha, padahai Nabi ka geuteupeue. Pat toh nyang awai. Nyoe hinoe, geucok teuk beuôk, ha, dalam. Di dalam beuôk-beuôk tieh iji rasuat. Keuraya, meuplôk ita raya. Peuduek hinan mandum-mandum. Kepuasan luar biasa. Sehingga digelar Rasulullah adalah Al-Amin. Jujur that. Nyoe peunteng that-that untuk geutanyoe lakukan jinoe. Seunang ureuëng. Seunang that-that. Mandum seunang. Hana meusidroe nyang hana seunang. Pakon? Buet Rasulullah nyoe adalah cukup menyenangkan bagi ureuëng laén. Karena di samping peuet boh pilar nyoe na laén. Rasulullah na memiliki padum boh S sehingga Rasulullah sukses. Meunyoe ta-eu le that le S, nyoe nyang bisa tarangkul mantong. Leupah le, sehingga Rasulullah sukses. S nyang pertama, Rasulullah memulai mandum dengan salam. Nyoe S phon. Nyan S le. Kon nam, kon tujoh, kon lapan, leubeh. Cuman ta-eu mantong padum boh. Peue tujoh S sukses, peue lapan nanti. Nyang pertama, salam. Jadi, mulai singoh laju tanyoe, peue keuh di rumoh, peue keuh rumoh kula, peue keuh di kantô, peue keuh dalam berbagai macam kegiatan, mulailah pertama dengan salam. Nyoe mulai singoh. Nyoe tapi hebat nanti. Nyang hantom-hantom bi saleuem. Mantong woe rumoh taketok ju pintoe. "Assalamualaikum." Ka kalon that soe luwa, ya? Soe? Ka kalon that soe luwa bi saleuem. Ya, ayah, hana puléh gobnyan. Teukeujot kai-kai aku deh. Mupike jamé ya. Geupike jamé bi saleuem. Berarti rumoh nyan hana tom keunong saleuem. Maka lagée nyoe karu i rumoh sabé. Lagée nyoe macam-macam. Nyan hayeue singoh, neukalon hayeue. Tanyoe tamong, miseue na aneuk buah, tamong keudeh, "Assalamualaikum." Ka eu thot-thot nyang bloe kot, hana muphom di jih ka buet mantong. Han jeuet, Teungku. Salam adalah keselamatan. Salam adalah doa. Salam geumeulakée geutanyoe beuseulamat. Pabila siuroe na lewat geutanyoe ék tabi saleuem 44 droe ureuëng ék tabi saleuem, Allah geujamin keuseulamatan tanyoe. Mana cit Teungku jinoe Teungku preh saleuem. Sinoe lheueh buet geupreh, ibi pih hai gobnyan pih tan, ka geutan sabe preh. Hai Teungku nyan. Nabi Muhammad neubri saleuem walaupun anak keuchik. Na baca hadis kan? Rasulullah neubri saleuem ala sabi, ateueh aneuk miet. Oh, "Assalamualaikum." Pakon di rumoh tanyoe hana tabi saleuem keu aneuk? Lôn kaya hai. Tabi saleuem keu aneuk miet. Memang mbong tanyoe nyoe. Nyang geuyue oi pajoh ék di manok, manok-manok mbong. Ikheun, kah na peureulée lagée kée jak pajoh ék teungku jih ka mbong teulaju. Aneuk teuh tapeurunoe saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iji pih, "Assalamualaikum." Keuseulamatan. Nyoe keuh inoe keuseujahteuraan tanyoe. Tateubiet tanyoe tajak miseue ho laén, tabi saleuem keu ureueng inong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ka leupie até teuh. Meunan cit watée woe jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Oh, ka woe, ya. Tatuah bak talak. Ka tuha, meunurot tuha. Pakon? Sunnah. Bak talak aneuk miet. "Assalamualaikum." Bi saleuem nunggu. Mulai singoh cuba neukalon geuplè rahmat lé Allah Taala, neubi beureukat lé Allah Taala. Seulamat tanyoe, jroh tanyoe. Nyoe watée PKI lôn tuan peugah nyoe kon seujarah keujadian. Abu Abdullah Ismail. Ikheun lé ureueng. Nyoe meunyoe jilewat runoe kacok katak. Katak. Ikheun lé awaknyan. Geulewat teuh bak jalan, peudetring, peudetring, uteuen biraya. Meusoe ureueng-ureueng lom. Geuwoe di gobnyan bak teunujoh ureueng meuninggai. Ka ureueng cukôp ramé, gobnyan dua geusagai. Teungku Hasballah ngon Abdullah Ismail geuwoe. Ngon itangen lam seupôt poh 11 malam. Parang ka siap untuk ineutak. Awak PKI. Ineuk poh gobnyan, ipoh teungku. Antoh keunan geubeuet lé saleuem. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Leumoh. Parang hana lé meugerak. Hana lé meugerak. Pakon saleuem nyoe ka trok parang ukeue. Nan tu'oh saleuem nyoe parang ka ineuk peuduek ukeue teuh. Nan tu'oh. Meugeudha meusaboh badan. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Leumoh. Parang-parang rhot geubeudôh. Nyan saleuem. Oh, hana patéh, kalon seujarah Datsur dalam hadis. Datsur nyang neuk tak Nabi. Man hana patéh sapeue, man pane nyoe sapeue hana patéh, peue neupeugah teuma. Nyan di Datsur ijak. "Muhammad, nyoe meunyoe lôn tak gata nyoe soe bela gata, soe tulông gata, taci jaweueb." Nabi hana yö. Meunyoe tanyoe meukhot-khot yö teuh. Neujaweueb lé Rasulullah, "Allah." Oh neukheun bahasa Allah, rhot peudeueng pok. Sabab kheun bahasa Allah teungoh keuadaan lagée nyan kon biasa. Peue lom Rasulullah nyang kheun, "Allah nyang peuseulamat lôn dan gata." Neucok peudeueng lé Rasulullah. "Datsur, nyoe meunyoe lôn tak gata, soe bela gata?" Hana itu. Pane Allah Datsur jih hana lom na sapeue na. Kasih sayang droeneuh hai Rasulullah. Keusayangan droeneuh, kasih sayang droeneuh ya Rasulullah, laén hana soe. Sabab jih hana jiteupeue. Meunyoe meunan nyoe pat peudeueng. Neuteumé jok droeneuh. Nyan nyang taeuhi ureueng, tateumé jok. Abéh tatakan. Tateumé jok peudeueng nyan. Neucok. Kheun Datsur, "Peutamong lôn dalam agama droe." Asyhadu an la ilaha illallah, sayyidina Rasul. Jeuet keu sahabat. Nyoe sikap-sikap. Maka nyoe keuh, maka geutanyoe jinoe. Saleuem nyoe peunteng that-that. Ha, mulai singoh laju sebarkan saleuem. Rasulullah neupeugah, "Afsus salam," sebarkan saleuem. Nyoe jinoe hana lé, hana lé saleuem. Na nyang gura lom, 'oh taneuk bi saleuem geungieng ho laén. Kiban taneuk bi saleuem geubri laén. Watée meulikot geungieng lom ateueh-ateueh. Alah yo geusaleuem. Watée ka neuk tabeuet, geungieng nyoe laén. Na nyang deng teuh, muphom meukeue jak. "Assalamualaikum," paléng nyoe laén. Watée meulikot geungieng lom, peue atra. Nyoe keu jeuet keu lagée nyoe, hana beureukat udeb, hana beureukat rezeki, hana beureukat umu, nyoe keu nyoe. Maka saleuem nyoe nunggu meuli. Dalam salat geuyue saleuem. Dan meunoe hai saleuem salat bah nan toh. "Assalamualaikum warahmatullah." Beuhabéh. Mieng beudeuh likot. Balek lom, "Assalamualaikum warahmatullah." Itha keunoe, nyan saleuem. Keupeue? Seulamat gata geugaséh lé Allah keu gata mandum-mandum. Keudeh. Balek bak thot. Seulamat keu gata, assalamualaikum. Warahmatullah, geugaséh lé Allah keu gata mandum. Bahkan geuyue jaweueb. Nyang bak binéh jaweueb, tapi kon jaweueb alaikumsalam. Bék singoh ka sibok, "Alaikumsalam, alaikumsalam, assalamualaikum, alaikumsalam." Nyan ka reuloh seumayang. Niet tabi saleuem nyan, nyan meujaweueb saleuem blaih uneuen. Niet tabi saleuem nyan tajaweueb saleuem. Ha, nyan mulai singoh. Bék seuôt, bék singoh. "Assalamualaikum warahmatullah." "Alaikumsalam." "Assalamualaikum warahmatullah." "Alaikumsalam." "Assalamualaikum warahmatullah." Nyan mantong seumiji kuto. Reuloh teumeudum. Ceh, kon meunan jih. Ya, nyan saleuem lam seumayang, lam seumayang. Geuyue kheun seulamat ubena tanyoe. Nyan, jadi mulai singoh geutanyoe nyan salam nyan peunteng that-that. Budayakan salam di rumoh tangga, ngon aneuk, ngon teutangga, jak u keudè, jak meukat, "Assalamualaikum, waalaikumsalam." Budayakan. Nyan saboh. Nyang keudua, ka saboh éh salam. Éh nyang keudua, seunyum. Nyoe singkat-singkat mantong tapeugah, meunyoe tapeugah ban buet beungoh eunteuk. Laén gohlom tapeugah. Seunyum Teungku, nyan cukup peunteng. Hai, Mi, Abu, peunteng that-that saleuem. Peunteng that-that lom seunyum. Seunyum nyoe keuh membuat geutanyoe ceria, seunang até. Nyan seunyum, Nabi seunang that-that seunyum. Maka neukheun lé Nabi, "Tabassama li akhika shadaqatun." Soe kheun Rasulullah, "Tabassama li akhika shadaqatun." Seunyum untuk syedara gata nyan, nyan seudeukah. Péng-péng hana payah, tapi bék sampai seunyum sabe. Ié hana bi, seb ngon seunyum mantong. Asai meurumpok, he, ka jeuet. Amdeh ka tabi ié hana, he, mantong. Hana, kon seunyum hana bi ié, seunyum seudeukah. Nabi adalah seunyum. Tapi beda seunyum Nabi ngon seunyum tanyoe. Seunyum Nabi neutarek siteungoh seti u likot, deuh gigoe siteungoh. Nyan seunyum Nabi, he. Neuci keumi tarek u likot siteungoh senti, bék 1 senti siteungoh. Meunyoe 1 senti siteungoh, plôk babah teuh. Siteungoh senti, ha, kiban. Ci tanyoe, he, siteungoh senti. Keuh meuri. Galak, adak-adak namiet galak cit. Ha, siteungoh senti. Meunyoe 1 senti siteungoh, ya, igoe sineuk-neuk ubé raya. Siteungoh senti, ya, aneuk-aneuk gét. Óh lheueh nyan, meunyoe deungon taseunyum nyan, ureuëng meuseumangat, ureuëng cinta geutanyoe, galak geutanyoe. Maka ureuëng nyang seunyum-seunyum nyan beureukat umu. Ureuëng nyang seunyum nyan, ho nyang geujak leungon. Modal BO. Tapi na cit untuk ineuk ceumeucue. Ôn san cukôp trép kamoe turi, ya habéh di beulaku. Ôn tapike, "Ho, san meuturi that, meuturi that ka keuneuk lé, peue nyang na?" Nyan hati-hati. Bék asai keuseunyum ka habéh droeneuh i beulaku teuh. Ya, jadi seunyum nyan peunteng. Rasul neupeugah, "Seunyum untuk saudaramu sedekah." Óh lheueh nyan meunyoe hana taseunyum, nyoe tanyoe hana mita ureuëng. Neuci keupeumaju babah siteungoh senti mata ukeue. Bék tarek meunoe hai. Neuci tiga, aneuk iplueng i rumoh. Hana kudong lé ikei, malek mawöt di rumoh. Ukalon di mak beucincu lagée musang keuneuk teugom manok. Di ayah pih lagée nyan. Di aneuk óh iduek. Boh meunyoe lam rumoh cincu-cincu lagée muka tikoh mandum kiban hi ureuëng. Neucilhoh bak kaca teuk. Neujak bak kaca, héh neukhém, beda. Neujak bak kaca. Nyan Nabi maka cukup seunang manusia nyang keuneuk seunyum. Nyang keudua, seunyum. Salam, seunyum. Nyan mulai singoh laju. Ngon ureuëng inong di rumoh, ureuëng inong droe, bék ngon ureuëng inong gob. Na cit peunyakét. Di rumoh karab sigoe minggu hana khém. Palak sagai, marah sabe, hu muka asai woe rumoh. Lagée nyan geuteubiet geujak u kantô, héh teukhém geuh. Nyan beureukan sibuleuen ka tan khém di rumoh. Man troh u kantô ka meuteumé laén, héh. Peue urusan nyan? Óh woe rumoh ka mubuet lom. Óh teubiet ka teukhém lom. Nyan peunyakét. Peunyakét stres. Kon nyan. Ha, seunyum ngon ureuëng inong droe, ngon syedara droe, atau ngon nyang laén nyang seunyum. Ya, ngon syedara-syedara geutanyoe mandum. Salam nyan. Sapa. Sapa nyoe adalah nyang kheun sapa. Tegur. Nyoe miseue nyoe meulasah. Assalamualaikum, seunyum. Tegur kiban. Sehat, alhamdulillah. Na leumah lé nyoe. Oh, ma sehat, eh? Mat bak badan lom. Oh, ma le that ka sehat lé nyoe. Uroe nyan sakét, sakét, ngon darah manéh, pinan, tapi alhamdulillah sehat. Bék neukeukeuh hana sehat walaupun di luwa ka itreun. Ha, di luwa ka itreun, ka meuri, ka meupacaphau gaki. Sehat, alhamdulillah. Nyan cukup seunang geuh. Dari neujak jok thèng seunang nyan, neugusuk-gusuk meulaga. Sehat. Padahai pur sehat. Dari 40 kilo tinggai 20 teuk. Tapi alhamdulillah. Ya, ni cit. Kiban, kiban, nyan sehat, alhamdulillah. Sinyak peunundro. Na peunundro ka, alhamdulillah. Nyoe keuman, nyoe ka na laén lom, alhamdulillah. Alhamdulillah. Seunang that ureuëng nyan kok. Ha, tamat-mat, tagusuk. Nyan geukheun sapa. Asai ka nyan tegur. Aneuk buah di kantô watée ka trok. Teungoh jitampo brok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, awai that beungoh nyoe." Padahai nyan keuh nyan barô awai. Ka ieu geutanyoe ka imat peunyampo mantan. Oh, ya. Ka lheueh tajak ié, gohlom. Tajak nak. Ha, tajak ié that aneuk. Nyan 10.000 tajok, sibuleuen tinggai jih. Nyoe peunteng nunggu. Adak di nyoe di barangkapat lagée ureuëng jeumat mandum, jeumat mandum. Ha, nyan sopan. Sopan geutanyoe, beusopan nunggu. Ureuëng sopan, ureuëng laén seugan. Meunyoe tanyoe hana sopan, hana seugan, maka geutanyoe beusopan. Ureuëng meukat beusopan, ureuëng dagang, ureuëng peue kheun di kantô peue, beusopan, ureuëng seugan. Sopan nyoe adalah sifeuet Nabi, maka Nabi sukses. Sopan tanyoe. Jadi ureuëng sopan nyoe, ha, peue kheun, ha, santun bahasa. Nyoe sopan sikap. Santun bahasa, santun.